Jo, mer hu scho villes erlieft hei op dëser Foire Agricole. Et ass schonn e Källefchen zum Beispill op d'Welt komm. Jee, d'Freed fir d'Déieren ass grouss, mee mer iesse jo och alleguer ganz gären e gutt Stéck Fleesch. An dat Fleesch, dat muss dann och op eng méiglechst nohalteg Aart a Weis geschluecht ginn. Den Nico Thielen huet sech mol informéiert, wéi dat dann hei zu Lëtzebuerg vir sech geet. Foire Agricole ass lokal an dofir stinn ech hei och beim Charel Canivet vum Schluechten op Rieder. Gudde Moien. Gudde Moien. An Charel, wat ass do d'Visioun hannendrun, hannert där Iddi? D'Visioun ursprünglech war am Fong fir eng Méiglechkeet ze bidden zu Lëtzebuerg schluechten ze loossen, och bësse gréisser Quantitéite fir Direktvermarkter hei am Land, wat all d'Gefligel ugeet. Dat heescht, et geet ëm Gefligel an et geet hei och drëms, fir do kuerz Weeër unzebidden. Dat ass een, dat ass eng Problematik an der Déierenhaltung, datt do, datt déi wäit mussen hin an hier gefuer ginn. An do sot Dir, do ass d'Méiglechkeet, fir dat ze verbesseren. An dat hutt Der och fäerdeg bruet. Wéi gesäit dat elo aus? Déi ursprünglech Idee war jo am Fong, fir e mobilt Schluechthaus opzeriichten. Do si mer awer u ville Contrainten, wat gesetzlech Virgaben a veterinärtechnesch ugeet, gescheitert. An do hu mer awer elo Gott sei Dank eng Zesummenaarbecht fonnt mam, mat der Ferme Steichen Claude vu Fëlschdref. An do hu mer elo eng Méiglechkeet zu Fëlschdref, zwar stationär, awer trotzdeem endlech emol zu Lëtzebuerg eng Méiglechkeet ze hunn, Gefligel ze schluechten, Wat jo dann awer zu Lëtzebuerg dann awer op kuerz Weeër erauskënnt. Dat heescht an anere Wierder, d'Pouleten, déi musse geschluecht ginn, déi kënnen dann bei Iech kommen zu Lëtzebuerg a mussen net iwwert d'Grenz gefouert ginn. Wat, hei kënne mer eng Kéier ganz kuerz vläicht driwwer goen, wéi dat funktionéiert. Genau, also mir fänken un hei Op der rietser Säit hei mat der elektrescher Betäubung, dat heescht d'Déiere kommen, ginn hei ugereegt an da komme se an eng elektresch Betäubung. Ab deem Moment kréie se guer näischt méi mat vum Schluechten an dat heescht duerno hëlt dat säi Laf. Dann, jo, gi se geplëmmt, se ginn eidel gemeet an herno, wann d'Gedäerms och alles raus ass, da si se am Fong prett fir an d'Kichen. Da si se prett fir an d'Kichen an dat ass elo méiglech mam Charel Canivet an de Partneren hei mat Schluechten op Rieder. Genau. Soe mer villmools Merci. Villmools Merci och. Merci Nico. Jo, an dat Fleesch wat dann do geschluecht gëtt, dat kënnt dann och an den Teller an dat ass natierlech doheem.